Ya, silahkan kalian klik link yang ada di atas. Dan hari ini seperti yang gue bilang tadi, gue akan ngajarin teman-teman gimana sih caranya membeli paket. Nah, jadi seperti itu teman-teman. Yo, what's up geng? Kembali lagi dengan kita di channel Family Aris Pep Edik, man. Ya, hari ini seperti yang kalian lihat saya sendiri karena di sana mungkin dia lagi nonton nonton. Nah, ya seperti itu. Jadi hari ini saya akan memberikan tutorial pada kalian tentang bagaimana cara membuat suara seperti alien. Itu dikenalnya sih di TikTok ya, seperti itu. Nah, dan seperti yang kalian tahu, suara alien ini atau ya biasa gua sebutlah biar cepet, itu flanger. Suara flanger ini bisa membuat musik tidak kena copyright, ataupun mungkin kalian sebagai konten kreator atau youtuber ya, agar video reactionnya tidak kena copyright ya, mungkin berbanggalah pada diri kalian. So, jadi kita langsung lanjut saja. Pertama-tama, oh ya, saya akan membagikan tutorial ini di Adobe Premiere. Yuk kita langsung saja, men. Pertama yang kalian harus lakukan adalah buka Adobe Premiere-nya. Oke, setelah itu kalian masukkan seperti ini. Masukkan video yang kalian inginkan. Nah, ini sampel saya, ini sebuah lagu ya, seperti ini. Ntar saya akan kasih kalian contoh untuk orang ngomong gitu ya. Ini kalian lihat, ini awalnya seperti ini. Nah, langkah pertama yang kita akan lakukan adalah kalian cari di audio effect seperti ini, di audio effect ini. Habis itu kalian cari flanger. Nah, satu kalian tarik ke sini, langsung muncul. Sekarang kita cari flanger, lalu kita klik edit. Nah, kalau biasanya sih gua sendiri itu pakai ini, flanger verb. Jadi kalian bisa coba-coba sendiri, mungkin sesuai kebutuhan kalian, mungkin apa gimana, tergantung videonya juga sih ya. Jadi saya pakai ini dulu biar gampang. Jadi kalian langsung bisa dengar hasilnya, langsung di play aja seperti ini. Nah, mungkin kalian kurang puas dengan suaranya, kalian bisa edit lagi di sebelah sini, di bagian ini. Seperti ini, kalian bisa tambahkan ininya, mode centerednya. Kalian bisa kurangi delaynya mungkin gini, atau kalian mau memperkeras efeknya, kalian bisa tarik ini, biasanya ke sini ya, di wet ini. Nah, seperti itu teman-teman. Jadi itu kalau di musik. Nah, sekarang kita coba di video. Di video-video seperti orang menjelaskan, mungkin seperti gitu ya. Tawa sih. Gede sih. Nah, seperti ini. Nah, nah, ini awalnya seperti ini. Yo, what's up guys, jumpa lagi dengan gue di channel Aris Pepadik. Jadi seperti yang kalian lihat di video sebelumnya, gue hari ini bakalan lanjutin tutorialnya gimana sih caranya Cukup, membeli cukup. paket. Nah, caranya sama saja. Kita tarik flangernya di arah suaranya.
Lalu kita klik di sini, di efek kontrolnya. Kita klik lagi. Lalu kita scroll ke bawah. Lalu kita klik edit. Dan kita jalankan aja dulu ya. Kita pakai After Effects seperti biasa. Yo, what's up guys, jumpa lagi dengan gue di channel Nah, Aris seperti Pepadik. ini. Seperti yang kalian lihat di video sebelumnya, Kalian gua bisa hari ini tambahin bakalan lanjutin tutorialnya bagaimana gimana sih caranya membeli paket pelatihan yang ada di kartu prakerja. Jadi buat teman-teman yang belum nonton video kalau kalian sebelumnya, pengen cara tambah mendapatkan lagi satu lebih juta keras untuk saldo seperti ini. Prakerja, silahkan kalian klik link yang ada di atas. Dan hari ini seperti yang gue bilang tadi, gue akan ngajarin teman-teman gimana sih caranya membeli paket. Nah, jadi seperti itu teman-teman guys. Oke, jadi seperti itulah cara membuat efek Flanger lewat Adobe Premiere. Jadi ini bisa diterapin di Adobe kalian bisa gunain di sebaik-baiknya ya. Ya, jadi seperti itulah video tutorial dari saya. Mungkin kalian ada teman-teman lain, mungkin kalian bisa di komen saja langsung. Dan terima kasih. Bye-bye. Oke guys, jadi sekian dulu untuk video tutorialnya hari ini dari Arya. Jadi jangan lupa kasih kita like, share, komen, dan juga subscribe di channel Aris Pepadik, karena minggu depan kita bakal kembali lagi dengan video-video lainnya guys. See ya.